mimo svaki dan, batudu, batudu, mimo svaki dan, batudu, batudu, mimo svaki dan, batudu, batudu, a nedelju žmulj vinaj, opet batudu, a nedelju žmulj vinaj, opet batudu, ole! Ja mislim se, stojim tu na tom trgu i vraćam se nazad jedno, a čujte, skoro 50 let. Zapiram oči, a vidim, ma bilo je 2-3 hiljade ljudi, maškarani, civili, svakakovi. I tu se tancalo, tu se zijalo, tu se munjesalo. Ma, ja ne moram verovat da je toliko ljudi dohajalo tu u Crikvenicu. Sad otpiram oči i vidim ni nikega tu. A normalno. A čujte, vremena se menjaju. Ali užanca ostaje. Evo vidite, sad ću se ja malo obrnuti tu i gledam, vidite čaj je to. To je hotel Internacionala. Taj hotel je nekada drugčije izgledao. On vam je bil centar svih maškara v Primorju. Evo, bez pretjerivanja, tu su dolazili ljudi iz Rika, z Bribira, z Grižane, z Triblja, z Novoga. To je bil centar maškara, centar svijeta. Mi smo sad u stvari, tu smo na jednom mjestu kada smo mi spaljivali mesopusta. A mesopusti, sami znate šta je to je princ Karnevala, on je kriv za sve, njega su optužile za sve nevolje i tako dalje. I na kraju je finil na lomače. Lipo smo ga spalili, tu smo imali jednu cataru, znate šta je catara, da. Tu smo ga stavili na cataru, tu je bila cijela suita, svi suci, abukati, krvnici, tu je bilo masu ljudi, tu su svi gledali, čak to delate ljudi, kamo stavljate toga jadnoka mesopusta, čaj jadni, on je kriv za sve nevolje, čak su bile tu i niš, zapalite ga da ga više ne vidimo. I tako je bilo. Tu bi se on zapalili, stavili u more, rinuli bimo cataru i on bi tako gorel. I onda je bilo, finili su Mare Bali. Maškare su finile, sad ćemo sad. A niš sad korota, sad doma, svi doma, ala. I tako je to bilo.